Цӕмӕй райдайы Райгуырӕн бӕстӕ? Ахӕм сӕргондимӕ центр Заря-йы ацыд патриотон зарджыты конкурс. Арӕзт ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ, цӕмӕй хӕстон зарджытӕ ӕрымысой, уый тыххӕй. Республикон конкурс адих кодтой дыууӕ номинацийыл – солист ӕмӕ вокальный ансамбль, зӕгъгӕ. Архайдтой дзы республикӕйы ӕппӕт горӕттӕ ӕмӕ районты минӕвӕрттӕ, 6 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Конкурсантты дӕсныдзинадӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы вокалон хайады сӕргълӕууӕг Чочиты Тамара, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Мамыхъуаты Людмила ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны директоры хӕдивӕг Тотиты Клара. Конкурсы сӕйраг нысан уыд сывӕллӕтты сӕ адӕмы музыкалон бынтимӕ зонгӕ кӕнын, сӕ зӕрдӕты уарзондзинады тӕгтӕ ӕвзӕрын кӕнын, райгуырӕн бӕстӕ уарзын, сӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ истори зонын, стӕй патриотон хъомыладмӕ архайджыты разӕнгард кӕнын. Ууыл сӕ ахуыр кӕнынц сӕ разамонджытӕ дӕр. Воевали с песней. Зарӕгимӕ тох кодтой, зарӕгимӕ танкты бын хаудысты, зарӕгимӕ сӕ фӕллад дӕр уагътой, салдаты зӕрдӕ тохы зарӕгӕй хъарм кодта. Зарӕджы кой куы кӕнӕм, уӕд зарӕг у, удӕй цы ӕнкъарӕм, уый. Алцыдӕр зарӕгӕй у, ӕнкъард ӕмӕ хъӕлдзӕг хабӕрттӕ дӕр баст сты зарӕгимӕ. Патриотон хъомылад стыр бынат ахсы ныры царды. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты зарджытимӕ сывӕллӕттӕ зонгӕ кӕнынц цымыдисагӕй. Кӕмӕндӕр ацы конкурсы фыццаг къахдзӕфтӕ сты, ӕмӕ фыццаг хатт зары хӕстон зарджытӕ. Чидӕр та ахӕм ӕркӕстытӕм фенхъӕлмӕ кӕсы ӕрвылаз. Военные песни – это часть. Хӕстон зарджытӕ махӕн сты нӕ царды хай. Уыцы хӕстон зарджытӕ салдӕтты сгуыхтдзинӕдтӕм разӕнгард кодтой. Салдӕттӕ рӕнхъыстады лӕугӕйӕ зарыдысты хӕстон зарджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мах дӕр сӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ ма рох кӕнӕм хӕстон зарджытӕ.